Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Yoro IPFT long live. Long live, long live. Yoro IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Phainani party yakarwi IPFT ni banner phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phainani party yakarwi IPFT ni banner phainani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. No Tipraland, no rest. No rest, no rest. No Tipraland, no rest. No rest, no rest. IPFT long live. Long live, long live. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Belai belai no hambai chini press media tei print media rokno. Tini chini Gandatwisa division chini Russia Nokthai Regional Committee bai khopjak chini Puspodon Para Primary Committee bai lualaijak, haya khe ba chini Puspodon Panchayat bole bo na? Bolkhali Panchayat, bo bai khopjak chini kubuni party yakarwi 16 poribar ni 57 voter tini chini party o joining khaikha. Chwng borokno khabai khubai lamsogwi nakha. Chini oro chini Russia Nokthai Regional Committee ni chini secretary tongo, IWFT ni president jwk tongo, tei bo chini kwbangma chini local netritwo rok phaijak, phai manjakjak oro. Tei bo omo hai khe tini ni hai khe kwrwng kwrwng no chini Russia Nokthai Regional Committee bai luajiwi chini kwbangma jaga o no joining kwrwng kwrwng no wngwi tongo. Tei bwskang tini bo kwbangma jaga o chini oro khobor rok hojak tongo. Chini bwskang tini bo chini joining tongo. Hinkhe omo hai kheno chini Gandatwisa division o tabuk tai waisa chini 2018 ni swkango je chini party kwrak tongmani, strong tongmani, obo hai kheno tabuk twrwk twrwk chini obo hai jaga, o jaga no chini sokphailai tongo. Hinkhe joto chini party ni netritwo rok nini saktharwi no joto samung khailai tongo. Hinkhe asa khaio chini bwskangni dino taibo chini Gandatwisa division taibo raknai hinwi asa khaio. Omoni bagwi ang jotono taisa ani khani hamjakma tei khulumung yapharo.